C'est pourquoi reposer n'osons. Marie de France, XIIe siècle. Le jour que le roi s'en alla, Tristan s'en revint dans le bois, sur le chemin où il savait que le cortège passerait. Une branche de coudrier, par le milieu, il a taillé. Quand fut préparé le bâton, au couteau il grave son nom. Car si la reine l'aperçoit, qui fait toujours grande attention, une autre fois il arriva, qu'aussi elle le savait là. De son ami reconnaîtra bien le bâton qu'elle verra. Et voici ce qui était dit, ce qu'il faisait savoir ainsi. Longtemps il avait séjourné dans la forêt pour le guetter. Dans la forêt pour la guetter. À l'épier afin de savoir comment parvenir à la voir. Il ne pouvait vivre sans elle. Il en était deux, tout pareils. Aux chèvrefeuilles s'étant liées, à la branche du coudrier. Quand il est enlacé pris, qu'autour de la tige il s'est mis. Ensemble, ils peuvent bien durer, mais si on veut les séparer, le coudrier meurt promptement, le chèvrefeuille en même temps. Bel ami, ainsi est de nous. Ni vous sans moi, ni moi sans vous. La reine s'en va chevauchant, sur une pente regardant. Le bâton vit, bien l'aperçut. Toutes les lettres reconnues. Au chevalier qui la menait, et avec elle cheminait. Elle ordonna de s'arrêter. Elle voulait se reposer. Ils ont fait son commandement. Elle s'éloigne de ses gens. Sa servante appelle avec elle Brenghienne, qui lui était fidèle. Du chemin un peu s'éloigna, et dans le bois elle trouva celui qui plus que tout l'aimait. À leur grande joie se livrait. Il lui parla tout à loisir, et elle lui dit son plaisir. Puis elle lui montra comment obtenir du roi l'agrément, car elle avait bien regretté de le voir ainsi congédié. Il avait été accusé.
Il faut partir l'ami laissé. Quand il fallut se séparer, ils commencèrent à pleurer. Tristan va au pays de Galles, jusqu'à son rappel par son oncle. Mais pour la joie qu'il a reçue de son ami qu'il a revu, et parce qu'il avait écrit, comme la reine l'avait dit, pour que ses paroles n'échappent pas. Tristan, qui jouait de la harpe, en avait fait un volet. D'un mot, je vous le nommerai. Wyclef l'appellent les Anglais, et Chèvrefeuille les Français. Je vous ai dit la vérité du lait que j'ai ici compté. XIIIe siècle, Aucassin et Nicolette. Et toilette, je te vois, que la lune attire à soi. Nicolette est avec toi, mon ami aux cheveux blonds. Je crois Dieu la veut avoir pour la lumière du soir. Que par elle soit plus belle. Et, mon ami, entends-moi, qu'il plaise au souverain roi, même en danger de tomber, que soit là-haut avec toi. Je t'embrasserai étroit, si j'étais le fils d'un roi. Vous iriez bien avec moi, sœur, douce amie. XIIe siècle, Geoffrey Rudel. Quand le ruisseau de la fontaine s'éclaircit comme il le fait, la fleur d'églantier apparaît. Quand le rossignol sur la branche lance et reprend et adoucit son chant, et quand il l'embellit, il convient que je chante aussi. Mon amour de terre lointaine, pour vous tout le cœur me fait mal. Je ne peux trouver de remède si je ne viens à votre appel. Attiré par ce doux amour, en un verger ou sous courtine, avec celle que je désire. Le désir en mon cœur ne cesse d'aller vers celle que j'aime. Je crains que mon vouloir me trompe, si convoitise me l'enlève. Elle est plus poignante qu'épine, la douleur que guérit la joie. Je ne veux pas que l'on m'en plaise. Sans lettre sur un parchemin, j'envoie ce poème à chanter.
en la simple langue romane, par Fiole à Hugues le Brun. Je suis heureux que Poitevin, Jean du Berry, Jean de Guyenne, s'éjouissent par Louis et Bretagne. Les troubadours, XIIe siècle. Belle Yolande en chambre croix, sur ses genoux tissu déploie, cou un fil d'or, l'autre de soie. Sa dure mère la chasse-toi. Chasse-toi-vous-en, belle Yolande. Belle Yolande, je vous chasse-toi. Ma fille est, faire le doigt. Madame mère, et c'est pourquoi je vous le dirai par ma foi. Chasse-toi-vous-en, belle Yolande. Mère, de quoi me chastoyer? Est-ce de coudre ou de tailler, ou de filer ou de brocher? Ou si c'est de trop sommeiller? Chasse-toi-vous-en, belle Yolande. Ni de coudre ni de tailler, ni de filer ni de brocher. Ce n'est pas de trop sommeiller, mais trop parler au chevalier. Chasse-toi-vous-en, belle Yolande. Trop parler au comte Mailly, cela pèse à votre mari. Dolent en est, je vous le dis. Ne faites plus, je vous en prie. Chasse-toi-vous-en, belle Yolande. Si mon mari l'avait juré, lui et toute sa parenté, et que cela dût lui peser, je ne cesserai pas d'aimer. Qu'en venge-t-en, belle Yolande? Richard Cœur de Lion, XIIe siècle. Jamais captif ne dira sa raison, clairement, comme homme libre le font. Mais pour l'aider, il peut faire chanson. J'ai tant d'amis, mais pauvres sont leurs dons. Honte ils auront, si faute de rançon, suis ces 2 hivers pris. Ils savent bien, mes hommes, mes barons, Anglais, Normands, Poitevins et Gascons. Je n'avais pas si pauvre compagnon que je n'aurais pas tiré de prison. Je ne le dis pour nul retraçon, mais encore je suis pris. Oh, vraiment, je sais bien certainement que mort ou pris n'a ami ni parent,
puisqu'on m'abandonne pour de l'argent. C'est trop pour moi, encore plus pour mes gens. Après ma mort, auront reproche grand, si longuement suis pris. Pas étonnant que j'ai le cœur dolent, quand mon Seigneur tient ma terre en tourment. S'il se souvenait de notre serment, que nous fîmes tous deux conjointement, je suis certain qu'en ce lieu si longtemps ne serait pas pris. Le savent bien Tourangeau Angevin, ces chevaliers qui sont riches et saints. Quand malheur suit, loin d'eux, en d'autres mains, tant ils m'aimaient, aujourd'hui m'aiment moins. Les grands exploits sont aujourd'hui bien loin. Et pourtant, je suis pris. Mes compagnons que j'aimais et que j'aime, ceux de Cahu et ceux de Porcherin. La chanson dit qu'ils ne sont pas certains. Jamais pour eux n'eut le cœur faux ni vilain. S'ils me combattent, ils font pis que vilains. Tant que je serai pris. Comtesse, sœur, votre prix souverain vous sauve et garde celui à qui je clins et pour qui je suis pris. Je ne dis pas de celle de Chartrain, la mère de Louis. Thibaut de Champagne, XIIIe siècle. Comme la licorne je suis, qui s'ébahit en regardant la jeune fille se mirant. Tant est liée de son ennui qu'elle se pâme en son giron. L'eau, on la tue par trahison. Et moi, m'ont tué pareillement. L'amour est madame pour voir. Ils ont mon cœur en leur pouvoir. Dame, quand devant vous conduit, je vous ai vu premièrement. Mon cœur en était si tremblant, qui vous resta quand je suis parti. Lors il fut mené sans rançon au doux cachot de la prison, dont les piliers sont de talent et les portes de Beauregard et les anneaux de bon espoir. Du cachot, l'amour a les clés. Il y a mis ses 3 portiers, beau semblant à non le premier, et leur seigneur est en beauté. Danger, il mit à lui devant,
sale, féon, vilain, puant. C'est un coquin, c'est un mauvais. Ils sont tous trois lestes, hardis. Par vite un homme est saisi, qui pourrait souffrir les rigueurs et les assauts de ses portiers. Jamais Roland ni Olivier ne livrèrent si grand combat. Ils gagnèrent en combattant, ou vint cela en s'humiliant. Souffrance en est gonfalonier. Dans la bataille dont je dis, aucun secours que la merci. Dame, ce que je crains le plus, de votre amour être privé. J'ai tout appris à endurer, que je suis vôtre par tous us. Et si cela vous pèse bien, je ne puis m'en aller pour rien, sans le souvenir en garder, sans que mon cœur toujours ne soit en la prison et près de moi. Dame, je ne sais pas tromper. Il est temps de prendre pitié de moi, d'un tel fardeau chargé. Philippe de Thaon, XIIe siècle. Sirène, la mer hante. Sirène, la mer hante. Dans la tempête chante et pleure par beau temps. Elle est femme à fêture, jusques à la ceinture. Elle a pied de faucon et la queue de poisson. Quand elle veut s'éjouir, elle chante haut et clair. S'il entend le marin qui rame sur la mer, son bateau il oublie, à l'instant endormi. Gardez en remembrance quelle est la signifiance. Les sirènes, ce sont les richesses du monde. La mer montre ce monde et les bateaux, les gens. Et l'âme et le marin. Le bateau et le corps. Sachez que maintes fois, les richesses du monde font pécher à mes cours. La nef et le marin, l'âme empêchée dormir, par-dessus tout périr. Les richesses du monde
font de grandes merveilles. Elles parlent et volent, par pieds prennent et noient. C'est pourquoi nous peignons sirène en la façon. Du riche en sa parole, la réputation vole. Les pauvres, il étreint. Et les noie quand il faim. Sirène est un tel être qui chante en la tempête. Les richesses du monde, le riche ainsi confondent. C'est chanter en tempête, quand richesse est son maître, que pour elle on se pend, et qu'on meurt en tourment. La sirène en beau temps pleure et geint tout le temps. Quand on laisse la richesse et pour Dieu la délaisse, alors c'est la belle heure. Et la richesse pleure. Sachez que signifie richesse en cette vie. Jean de Meung, XIIIe siècle. Les princes ne méritent pas qu'un astre annonce leur trépas, plutôt que l'amour de notre homme. Leur corps ne vaut pas une paume de plus qu'un corps de charretier, qu'un corps de clerc ou d'écuyer. Je l'ai fait pareillement nu, fort ou faible, gras ou menu, tous égaux sans exception, par leur humaine condition. Fortune donne le restant, qui ne saurait durer qu'un temps. Et c'est bien à son plaisir donne, sans faire acception de personne. Et tout reprend et reprendra. Sitôt que bon lui semblera. Si quelqu'un me contredisant, de sa noblesse se vantant, vient dire que les gentils hommes, puisqu'ainsi le peuple les nomme, sont de meilleures conditions, par leur noblesse d'extraction, que ceux qui les terres cultivent,
tous ceux qui de leur labeur vivent. Je réponds que nul n'est rassé s'il n'est aux vertus appliqué. Nul n'est vilain sauf par ses vices, qui le font insolent et nice. Noblesse vient de bon courage, car la noblesse de lignage n'est pas la noblesse qui vaille, car la bonté du cœur lui faille. Aussi doit être en lui parent la prouesse de ses parents. La noblesse qu'ils conquérirent par les œuvres qu'ils firent. Quand de la ville trépassèrent, toutes leurs vertus emportèrent. Aux héritiers laissant l'avoir, qui d'eux ne purent plus avoir. Rien d'autre que l'avoir n'est leur, ni la noblesse ni la valeur. Sauf si nobles sont parvenus par leur sens ou par leur vertu.